Marga Tirta Panglukatan. Ledang mangda wénten nyuciang tirta panglukatan Ida nak lingsir sami kawitin saking sisi kelod puniki nggih. Malih pisan mangda sida wénten nyuciang tirta Ida nak lingsir, panglukatan Ida nak lingsir kawitin saking sisi kelod. Malih pisan titiang matur ring dané jero mangku, ledang mangda wénten ngaturin Ida nak lingsir sami tirta utawi genah tirta sané jagi anggén mujayang pangresikan durung mamargi puniki. Raris saking iriki utawi ring tengah-tengah dados punika. Nggih. Raris dumun aturin Ida nak lingsir, ampun gamela. Sampun. Yén drika ten jalan-jalan maju mriki, aturin Ida nak lingsir mangda Ida mujayang napi katunas. Nggih. Yén irika meneng ten margi-margi puniki. Napi tunas jero ring Ida, kénten niki. Nah, pangulapan matur. Ni matur pangresikan sami dumun ni. Sané kapertama mamargi wantah nglantur ring rurah, nglantur ring panyimpenan rauh ka beji. Raris margiang ka taba, nglantur mangkin ngayabang pangrampad lan laksana caru, raris kantun. Raris margiang ka taba, nglantur ayab runtutan sami caru, rauh ka pras-pras caru. Kantun. Raris margiang ka taba, nglantur margiang ayab segehan panyacah caru. Kantun.